Yo. Ah. Ko lah 10 kali ado den mangecek, dayuang baa caro ko den ka mandi. Ka mandi. Lai masih bisa disauak antah kapalo ka bangkai buruak tu, pakai ko dulu. Lai jaleh. Ko dulu pakai, ko dulu caliak lah, lah sampai ka ikua-ikua sagale tibo di badan den nyo. Eh, urang se mandi pakai kasiak, udah lai mandi pakai aia sagale, masih mending udah mah, lai jaleh dek dah tu. Mending, masih mending, bilo lah den ka sudah mandi model ko dah. Pokoknyo den ndak peduli doh, dah. Kalau dah nio mandi nan aia banyak dah, dalam tabek bisa, barandam di embe gadang bisa, di sumua bisa loh. Manggigia den mandi barandam. Eh, ndak tahu diuntuang tu mako cek den. Kalau dah nio embe yang rancak, dayuang yang rancak, dah agiah pitih balanjo ka pasa. Ndak mangicik-ngicik se. Balin dayuang lah. Bilo dah magiah balanjo? Itu 20 ribu, dayuang ko 20 ribu cek. Dayuang 20 ribu tu bali samba jo bareh dari ma tibo pitih 20 ribu tu lai dapek dayuang dah bareh samba, minyak. Eh, mangecek. Kalau bali dayuang ndak usah dah makan. Dah makan se dayuang ko ka muncuang lah tu. Pakai se lah tu baruak, banyak cencong paja ko mah. Dayuang suruah bali bareh, 10 kali tu.